Yang bajaso terhadap Minangkabau. Nyo balimo urang ko, Pak. Balimo samo-samo barangkek dari Minangkabau ko ka Banda Aceh. Manyo ulama nan balimo tu, amak-amak? Yang pertama, Angku Syekh Burhanuddin. Dima kampuang alamannyo? Di Guguak Sakaladi, Ibu Apak, Tanah Datar. Yang kaduo, Syekh Ibrahim Datuak Maruhun Panjang, pandan pakuburannyo di Padang Gantiang. Manjadi mufti di Pagaruyuang, rajo adat, rajo ibadat. Rajo adat nyo pakar jo adat. Rajo ibadat nyo masak pakaro agamo, ibu-ibu, bapak-bapak. Mangko diangkatnyo manjadi mufti di Pagaruyuang, rajo adat, rajo ibadat. Atu di Padang Gantiang kubuanyo. Nan katigo, Syekh Muhammad Muhsin di Solok, Kubung Tigo Baleh. Anak muridnyo harimau yang manjadi ulama, Pak, Bu. Jadi, Syekh Muhammad Muhsin ko katikonyo lah mulai maaja di daerah Solok, ado panggilan bacaramah ka Sijunjuang, Mak. Jadi, ulama-ulama dulu tu kan bajalan kaki, ndak samo jo ulama kini tu. Ulama kini yang ka dibaco Pajero gitu. Bia siji ni Starlet ni. Kalau nan lain Pajero, Fortuner, Pak, Bu. Babayo ulama kini kayo-kayo. Jadi ulama nan saisuak tu pai berdakwah, pai bacaramah, manyampaikan pesan-pesan Allah, bajalan kaki je nyo. Jadi mamak dari Kubuang Tigo Balai Solok bajalan kaki ka Sijunjuang. Tibo di Tanah Barantuang, mamak, sadang asiak-asiak bajalan ari ka sanjo, malompek harimau gadang dari dalam hutan. Dek karano Syekh Muhammad Muhsin ko seorang wali Allah, doanyo badanga, katonyo didanga di Tuhan Allah. A nan kato Syekh Muhammad Muhsin, "Jadi urang!" Lansuang ibu apak harimau ko manjadi urang. Kemudian pai dinyo bacaramah ka Sijunjuang. Bahkan ibu apak, manuruik sejarah yang ambo baco, nan banamolah harimau ko ibu apak yang jadi manusia, sampai lo nyo mangaji jo Angku Syekh Muhammad Muhsin. Jadi ulama gadang lo nyo, Mak, banamonyo Syekh Kukut. Baa mangko Syekh Kukut asalnyo harimau, tangannyo ibu apak yang ndak barubah sampai nyo mati. Labiahnyo barubah jadi urang. Cuma nan jarinyo tetap model ko ibu apak, mancakar model ko. Patando asalnyo lah dari harimau. Harimau bisa jadi ulama, mamak jo apak-apak, kiramaik lo nyo. Kalau di Solok, yang labiah masyhur adalah Syekh Kukut. Lah sampai urang Syekh Kukut nyo, mamak, anak murid dari Syekh Muhammad Muhsin. Ah, tu lah ibu apak kalabiahannyo Syekh Muhammad Muhsin, wah. Tampek pakuburannyo ado sumua dalam sawah ciek. Ah, nyo bali ikan selodang ibu apak-apak di Pasa Sumani, mati, sudah tu nyo angkuik ka tampek nyo tingga maaja tu, Bu. Ah, di sumua tu tadi nyo lapian ikan selodang ko tadi, tibo dalam sumua tu iduiknyo. Batahun-tahun ikan tu iduik ibu apak di dalam sumua, di tampek nyo tingga tadi. Ah, Syekh Muhammad Muhsin ko. Akolah ulama yang sangaik kiramaik ibu apak-apak, pandan pakuburannyo di Solok Kubuang Tigo Balai. Ah, kalau ambo pai ziarah ka situ, mamak, karano ambo tahu jo sejarah, pai ambo ka sumua tu, ambo minum aia tu. Takalo aia ka diminum, baniaik dalam ati. Ah, niaik, ya Allah, ya Tuhan, manuruik sejarah nan dapek di ambo dari guru ka guru, bahwasonyo dalam sumua iko ko ikan mati dulu bisa iduik di dalam ko. Ya Allah, ambo minumlah aia ko, tuntuang iduik jo sagalo nan mati batang tubuah ambo. Yang batua awak ko nan mati, Pak. Namo kolok dah, Angku. Ha? Nyo kolok ado lah kiramaik nan urang. Ah, ndak, nyo jo di Supayang. Yo, di kota Solok sekitar 7 kilo katonyo. Patang ko ziarah nagari di Guguak ka situ pai, baru taruih ka Sijunjuang ka Secalau. Jadi, mamak jo apak-apak, di dalam organ tubuah awak, dalam diri awak ko banyak yang mati. Mati iman awak, mati makrifat awak, mati tauhid awak, mati razaki awak. Mangkonyo ibu apak dengan kemuliaan ulama tu tadi, aia yang ado di sinan barakaik doa kapado Allah, awak mintak lo kapado Allah. Tolong iduik lo sagalo nan mati di batang tubuah ambo. Kok maripek awak nan mati, namo sampai ka tu nan lah. Satiok awak sumbayang, Allahu Akbar, dunia nan tabayang. Baa kopi nan ka diambiak, baa cangke nan ka diambiak, baa bisuak julo-julo jo kongsi, ibu bapak, mangaleh di Kota Padang Panjang. Seribu dunia datang dalam kapalo awak katiko kito manyambah Allah. Ako tamasuak mati makrifat awak namonyo. A mangko kito minum aia tu diniang kapado Allah, hiduiklah makrifat awak sampai makrifat kapado Allah. Alai iman awak kadang mati. Bana iman ko amak-amak, kadang awak talalu takuik iduik di ateh dunia ko. Dek kamiskinan, dek panyakik sagalo macam, awak takuik, ko lamah iman namonyo. A mangkonyo, jaddidu imanakum, perbaruilah imanmu, nan kecek Nabi Muhammad. Iman awak ko kado-kado kito perbarui. Baa caronyo memperbarui iman ko? Salah satu adalah pai ziarah kubua. Inan ziarah kubua ko tamasuak mamparui iman awak ko. Iman awak nan lamah, iman awak yang goyah, katiko pai ziarah ka makam para ulama, akan hiduplah iman awak kembali. Ha, jadi barulah iman awak baliak, amak-amak jo apak-apak. Ako Syekh Muhammad Muhsin nan katigo di Solok. Sudah tu nan kaampek Syekh Muhammad Mutasir. Dima pandan pakuburannyo, Mak? Di Padang. Ah, tu kiramaiknyo di zaman Bulando, Pak, Bu. Jadi, inyo ditangkok di Bulando, dimasuakkan ka dalam pinjaro. Katiko ari Jumaik, amak-amak jo apak-apak, nyo kalua dalam pinjaro. Kunci pinjaro ndak ado tanggang, pintu indak tabukak, tapi nyo kalua dalam pinjaro pai malaksanakan solat Jumat. Abih ko lah sudah sumbayang Jumaik, mak, nyo baliak ka dalam pinjaro baliak. Ako Syekh Muhammad Mutasir di Kota Padang pandan pakuburannyo. Sudah tu nan kalimo. Ka di tampek gaek angku di Mudiak Aia. Ah, itu informasi pado ari Rabaa siangnyo. Jadi malamnyo kito basapa pulo ziarah kapado tampek guru kito Tuanku Kali. Ah, tu di sinan ditantuan, caro manyusuan bulan ditantuan sinan sakali. Ah, kok lai banyak lo hadir nan datang di nagari, biasonyo awak kan jalang-manjalang, yo ndak? Ah, manduo baleh, manyusuan bulan, maantaan bulan, tu lah tantu di sinan arinyo. Ada, Pak. Tu ni dah. Oh, Yasin tu. Hah? Yasin minta tolong baundur kuari di Senayan, patang Senayan. Patang Senayan. Yo, sabab tanggal Salasa, patang Rabaa urang pai ziarah, patang Kamih urang balaliak, patang Jumaik urang balaliak, patang Sabtu urang pai baliak. Oh, Senayan bisuak ah? Yo. Senayan jadinyo ndak di Kamih dah. Ah, yo, Yasin awak di minggu katigo ko ari Senayan jadinyo, yo. Senayan bisuak. Senayan bisuak ah. Ah, sakarang ado di angku-angku kito. Ah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado guru kito, kito persilakan. Tak buat. Messenger. Terus dulu Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. اللهم اهدنا إلى صراط المستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. سلام قولا من رب رحيم. قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من زار العلماء فقد زارني، ومن زارني فقد زار الله، ومن زار الله كان معي في الجنة. صدق الله العظيم. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya tuan rumah, silang bapangka, karajo nan bapokok, yang mananai manatiang pekerjaan di ateh rumah nangko, yang telah menyediakan fasilitas untuk kita bersama dalam rangka yasinan satu kali dalam seminggu, satiok yaitunyo hari Kamis malam. Kemudian yang dihormati guru kito basamo, Angku Katik, Angku Imam, Angku Labai, Maulana jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuik manyalasai, kok karuah mampajaniah. Kemudian seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah yasinan yang hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauahlah kito jalang, ampialah kito turuik, dilangkahan kaki, diayunkan tangan dari rumah kito masiang-masiang manuju rumah ini dalam rangka yaitunyo mengisi ladang ibadah, tabungan akhirat awak yang tentunyo sangat kito butuhkan nanti di kampuang akhirat. Oh, puji dan syukur kito simpulkan sajo dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan sajo dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukaddimah cukup sekian, mengingat dan menimbang hari lah laruik malam, kito lah mulai latiah. Sajak dari sanjo kito banyak aktivitas, yaitunyo wirid nan kito laksanakan. Partamo yaitunyo Yasin basamo, kemudian lah batali, barati tagak bagai, lah dikhatam dengan doa, kemudian Asmaul Husna. Semuanya adalah sebagai kacio awak untuak kampuang akhirat. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, labiah dahulu ambo minta maaf. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, dilempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa ibu-ibu, yo apak-apak, lai maaf lah. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan adalah tentang keuntungan pai manziarahi para-para ulama yang bakubua di nagari awak, walaupun di lua nagari kito. Sebab di bulan Safar ko, ibu-ibu, bapak-bapak, sajak dahulu sampai kini, warih bajawek, pusako batolong, dari ulama ka ulama, dari tuo ka nan mudo, tetap di bulan Safar ko kito mamuliakan para-para ulama, baiaknyo hiduik maupun nyo lah mati. Kalau nyo mati, awak jalang pandan pakuburannyo. Kalau nyo hiduik, awak cari dima tingganyo. Sebab ibu bapak-bapak, nan kecek Nabi dalam sabuah hadis, Bismillahirrahmanirrahim, "Man zaral ulama faqad zarani." Siapa orang yang menziarahi ulama, nan kecek Nabi, sama artinya menziarahi aku. "Wa man zarani faqad zarallah." Siapa orang yang menziarahi aku, nan kato Nabi, laksana menziarahi Allah. "Wa man zarallah kana ma'i fil jannah." Dan orang yang menziarahi Allah, orang itu bersama aku di dalam surga. Ini Nabi nan mangecek ko, Pak. Jadi, kalau kito manziarahi ulama, lah samo Nabi awak ziarahinyo. Sebab Nabi lah mati. Rasul lah maningga. Sia lai pewarisnyo? Al ulama'u warasatul anbiya. Nan ulama tu pewaris para nabi dan rasul. Al ulama'u khulafa'u minal anbiya'i wal mursalin. Sesungguhnya ulama itu adalah ganti nabi dan rasul. Nabi ndak ado, rasul lah maningga, mangko ulama lah sabagai ulasan gigi sambuangan lidah untuak manyampaikan pesan-pesan Allah di muka bumi bakeh urang banyak. Mangkonyo di bulan Safar ko, ibu bapak-bapak, kito dianjurkan dek ulama-ulama awak, bahkan Nabi yang memperintahkan awak mengunjung-unjungi para-para aulia Allah, para-para ulama yang telah berjasa terhadap awak. Kalau ndak dek ulama, mamak jo apak-apak, mungkin ndak kenal kito dengan Allah. Kalau ndak dek ulama, ibu apak, mungkin kito ndak kenal dengan Islam. Kalau ndak dek ulama, mungkin ndak babeda dek awak antaro halal jo haram, sah jo batal, sunaik jo paradu, rukun jo saraik, semuanya adalah ulama yang maantaan kaji untuak awak. Mangkonyo ibu bapak-bapak, nan kecek Nabi, "Akrimul ulama, muliakanlah olehmu akan ulama. Wa man akramal ulama faqad akrami." Siapa orang yang memuliakan ulama, sama artinya memuliakan aku. Ko lah ibu bapak-bapak di bulan Safar ko awak. Yaitunyo patang, yaitunyo Safar Gadang. Rabu mungko Safar Ketek. Kemudian yang terakhir, yaitunyo Safar Angku Saliah. Safar ko dulu mamak jo apak-apak, ndak ado urang lah. Sia yang tukang buek Safar ko, ibu bapak-bapak? Sia ulamanyo yang mencetus atau menciptakan basafar ko? Yaitunyo seorang ulama besar yang bernama Syekh Muhammad Hatta namonyo. Di ma pandan pakuburannyo? Yaitunyo di Pauah Kamba. Ado jembatan, manyalang jembatan, ado ibu bapak-bapak sebelah kanan, di sinanlah pandan pakuburan Syekh Muhammad Hatta namonyo. Inyo lah tukang ciptakan, tukang buek Safar ko. Baa mangko dibueknyo? Ketika Angku Syekh Burhanuddin sudah meninggal dunia, urang banyak ibu bapak-bapak yang datang ka Ulakan tu pai basafar. Sahinggonyo dek lah makin hari, makin hari makin banyak, makin lamo makin batambah rami, mangko dibueklah Safar Gadang dek Syekh Muhammad Hatta. Karano gunonyo Safar Gadang ko adalah untuak urang lua Ulakan. Jadi, nan Safar Gadang ko diperuntukkan untuak lua Ulakan. Seperti umpamonyo di Sijunjuang, Malalo, Dharmasraya, bahkan sampai ka Pakanbaru, ka Bengkulu bagai, urang berdatanganlah di Safar Gadang ko. Kemudian Safar Ketek dibuek dek Syekh Muhammad Hatta ko adalah untuak masyarakat setempat. Karano Safar Gadang ko terlalu rami manusia, yo sampai ribuan umaik manusia yang berkunjung ka situ, sahinggonyo basampik-sampik. Mangkonyo dibueklah Safar ciek lai di Syekh Muhammad Hatta ko, yaitunyo Safar Ketek namonyo. Untuak masyarakat setempat. Namun dalam kenyataan kini, Safar Gadang jo Safar Ketek tu hampir samo raminyo. Iyo ndak? Hampir samonyo. Kadang-kadang awak rami bana Safar Gadang, bauduak payah. Sak buang aia gadang awak, kama ka dipancan. Iyo ndak? Di surau kadang-kadang aia kariang, ka tapi lauik raso tak mungkin, di muaro takuik di buayo. Baa lai. Safar Ketek sajolah kito pai. Sahinggonyo nan Safar Ketek lo kasak lo umaik manusia, mamak jo apak-apak. Akolah sejarahnyo Safar Gadang jo Safar Ketek. Kemudian yang terakhir namonyo Safar Angku Saliah. Sia yang mambuek Safar Angku Saliah ko? Yaitunyo Angku Saliah Kiramaik bana yang mambuek. Baa mangko dibueknyo, mamak jo apak-apak? Babanteang kabau namonyo. Kalau sapa Angku Salia tu, ibu-ibu, apak-apak, mamantai kabau. Pukua 9 kiro-kiro hari Sabtu, ibu apak, kabau dirabahan. Itu baratuih urang manyaksikan, mancaliak maangkuik pitih basi, mah. Pitih-pitih basi tu banyak diangkuik urang tu. Katiko darah kabau ko taserak, mangko dicampaklah pitih-pitih basi ko ka dalam kabau tu, ibu-ibu, apak-apak. Akhirnyo malai barabuiklah urang maambiak pitih basi ko. Kana gunonyo? Untuak pokok manggaleh namonyo. Ako ka di Angku Salia nan indak dikenal urang, ibu-ibu, apak-apak. Sapa Angku Salia tu? Yang paliang banyak pai ziarah ka Ulakan tu adalah para ulama jo anak muridnyo. Contohnyo, Pesantren Padang Magek, buyanyo nyo angkuik anak muridnyo. Pesantren Ringan-Ringan, buyanyo nyo angkuik anak muridnyo. Pesantren Sungai Sariak, buyanyo nyo angkuik anak-anak muridnyo. Jadi, nan sapa Angku Salia ko adalah sapa pembersihan. Pembersihan dari apo, amak-amak jo apak-apak? Sapa gadang jo sapa ketek, manusia pai basapa, kadang-kadang pai basampah. Baa basampah ko, Mak? Di pinggir pantai Ulakan tu kadangkala urang nak pai ziarah ka situ. Manga? Muda-mudi. Kadang ado manggaleh, madon judi bagai, amak-amak jo apak-apak. Sahinggonyo sapa gadang sapa ketek ko, makam ulama yang kiramaik ko lah ternoda dengan maksiat. Mangkonyo Angku Salia Karamaik bijak nyo ambiak suatu amalan, nyo bueklah sapa Angku Salia, nyo rabahan kabau, nyo anyuiklah doso nan dibuek dek manusia sapa gadang jo sapa ketek, yaitunyo maanyuik doso nan dikarajoan dengan darah kabau. Ako sejarahnyo, amak-amak, sapa gadang, sapa ketek, jo sapa Angku Salia. Ah, ko dapek awak, sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo. Bara bana sibuknyo awak mauruih dunia ko, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baaleh. Gak sakali antaro sapa nan tigo tu tibo awak. Kok ndak talaki awak sapa gadang, sapa ketek kito pai. Kok ndak mungkin awak sapa ketek, sapa Angku Salia awak pai. Yang pokok-pokoknyo kito manziarahi ulama yang telah berjasa terhadap kito. Iyo ndak? Angku Syekh Burhanuddin ko, amak-amak jo apak-apak, kalau kito tinjau sejarahnyo, yaitunyo salah seorang putra ranah Minang yang paliang bajaso terhadap Minangkabau. Nyo balimo urang ko, Pak. Balimo samo-samo barangkek dari Minangkabau ko ka Banda Aceh. Manyo ulama nan balimo tu, amak-amak? Yang pertama, Angku Syekh Burhanuddin. Dima kampuang halamannyo? Di Guguak Sakaladi, ibu apak, Tanah Datar. Yang kaduo, Syekh Ibrahim Datuak Maruhun Panjang, pandan pakuburannyo di Padang Gantiang. Manjadi mufti di Pagaruyuang, rajo adat, rajo ibadat. Rajo adat nyo pakar jo adat. Rajo ibadat nyo masak pakaro agamo, ibu-ibu, bapak-bapak. Mangko diangkatnyo manjadi mufti di Pagaruyuang, rajo adat, rajo ibadat. Atu di Padang Gantiang kubuanyo. Nan katigo, Syekh Muhammad Muhsin di Solok, Kubung Tigo Baleh. Anak muridnyo harimau yang manjadi ulama, Pak, Bu. Jadi, Syekh Muhammad Muhsin ko katikonyo lah mulai maaja di daerah Solok, ado panggilan bacaramah ka Sijunjuang, Mak. Jadi, ulama-ulama dulu tu kan bajalan kaki, ndak samo jo ulama kini tu. Ulama kini ang ka dibaco Pajero gitu. Biaso ji ni Starlet ni. Kalau nan lain Pajero, Fortuner, Pak, Bu. Babayo ulama kini kayo-kayo. Jadi ulama nan saisuak tu pai berdakwah, pai bacaramah, manyampaikan pesan-pesan Allah, bajalan kaki je nyo. Jadi mamak dari Kubuang Tigo Baleh Solok bajalan kaki ka Sijunjuang. Tibo di Tanah Barantuang, mamak, sadang asiak-asiak bajalan ari ka sanjo, malompek harimau gadang dari dalam hutan. Dek karano Syekh Muhammad Muhsin ko seorang wali Allah, doanyo badanga, katonyo didanga dek Tuhan Allah. Ah, nan kato Syekh Muhammad Muhsin, "Jadi urang!" Lansuang ibu apak harimau ko manjadi urang. Kemudian pai je inyo bacaramah ka Sijunjuang. Bahkan ibu apak, manuruik sejarah yang ambo baco, nan banamolah harimau ko ibu apak yang jadi manusia, sampai lo nyo mangaji jo Angku Syekh Muhammad Muhsin. Jadi ulama gadang lo nyo, Mak, banamonyo Syekh Kukut. Baa mangko Syekh Kukut asalnyo harimau, tangannyo ibu apak yang ndak barubah sampai nyo mati. Labiahnyo barubah jadi urang. Cuma nan jarinyo tetap model iko, ibu apak, mancakar model iko. Patando asalnyo lah dari harimau. Harimau bisa jadi ulama, mamak jo apak-apak, kiramaik lo nyo. Kalau di Solok, Yang labiah masyhur adalah Syekh Kukut. Lah sabuik urang Syekh Kukut nyo, Mamak, anak murid dari Profesor Muhammad Muhsin. Ah, tu lah ibu bapak kalabiahannyo Syekh Muhammad Muhsin, wah. Tampek pakuburannyo ado sumua dalam sawah ciek. Ah, nyo bali ikan salodang ibu bapak-bapak di Pasa Sumani, mati, sudah tu nyo angkuik ka tampeknyo tingga maaja tu, Bu. Ah, di sumua tu tadi nyo lapian ikan salodang ko tadi, tibo dalam sumua tu iduiknyo. Batahun-tahun ikan tu iduik ibu bapak di dalam sumua, di tampeknyo tingga tadi. Ah, Syekh Muhammad Muhsin ko. Akolah ulama yang sangaik kiramaik ibu bapak-bapak, pandan pakuburannyo di Solok Kubuang Tigo Baleh. Ah, kalau ambo pai ziarah ka situ, Mamak, karano ambo tahu jo sejarah, pai ambo ka sumua tu, ambo minum aia tu. Takalo aia ka diminum, baniaik dalam ati. Ha, niaik, "Ya Allah, ya Tuhan, manuruik sejarah nan dapek di ambo dari guru ka guru, bahwasonyo dalam sumua iko ko ikan mati dulu bisa iduik di dalam ko. Ya Allah, ambo minumlah aia ko, tuntuang iduik jo sagalo nan mati batang tubuah ambo." Yang batua awak ko nan mati, Pak. Namo kolok dah, Angku. Ha? Nyo kolok ado lah kiramaik nan nyerang. Ah, ndak, nyo juo di Supayang. Yo, di kota Solok sekitar 7 kilo katonyo. Patang ko ziarah nagari di Guguak ka situ pai, baru taruih ka Siunjuang ka Sicalau. Jadi, Mamak jo Apak-apak, di dalam organ tubuah awak, dalam diri awak ko banyak yang mati. Mati iman awak, mati makrifat awak, mati tauhid awak, mati razaki awak. Mangkonyo ibu apak dengan kemuliaan ulama tu tadi, aia yang ado di sinan barakaik doa kapado Allah, awak mintak lo kapado Allah. Tolong iduik lo sagalo nan mati di batang tubuah ambo. Kok makrifat awak nan mati, namo sampai ka tunalar. Satiok awak sumbayang, Allahu Akbar, dunia nan tabayang. Baa kopi nan ka diambiak, baa cangke nan ka diambiak, baa bisuak julo-julo jo konsi ibu apak mangaleh di kota Padang Panjang. Seribu dunia datang dalam kapalo awak katiko kito manyambah Allah. Ako tamasuak mati makrifat awak namonyo. Ah, mangko kito minum aia tu diniang kapado Allah, hiduiklah makrifat awak sampai makrifat kapado Allah. Alai iman awak kadang mati. Baa nan iman ko ama-ama, kadang awak talalu takuik iduik di ateh dunia ko. Dek kamiskinan, dek panyakik sagalo macam, awak takuik, ko lamah iman namonyo. Ah, mangkonyo, jaddidu imanakum, perbaruilah imanmu, nan kecek Nabi Muhammad. Iman awak ko kado-kado kito perbarui. Baa caronyo memperbarui iman ko? Salah satu adalah pai ziarah kubua. Inan ziarah kubua ko tamasuak memperbarui iman awak ko. Iman awak nan lamah, iman awak yang goyah, katiko pai ziarah ka makam para ulama, akan hiduplah iman awak kembali. Ha, jadi barulah iman awak baliak, amak-amak jo apak-apak. Ako Syekh Muhammad Muhsin nan katigo di Solok. Sudah tu nan kaampek, Syekh Muhammad Mutasir. Dima pandan pakuburannyo, Mak? Di Padang. Ah, tu kiramaiknyo di zaman Bulando, Pak, Bu. Jadi, inyo ditangkok di Bulando, dimasuakkan ka dalam pinjaro. Katiko hari Jumaik, amak-amak jo apak-apak, nyo kalua dalam pinjaro. Kunci pinjaro ndak ado tanggang, oh, pintu indak tabukak, tapi nyo kalua dalam pinjaro pai malaksanakan solat Jumat. Abih ko lah sudah sumbayang Jumaik, mak, nyo baliak ka dalam pinjaro baliak. Ako Syekh Muhammad Mutasir di Kota Padang pandan pakuburannyo. Sudah tu nan kalimo, Syekh Buyuang Mudo di Pasisia Selatan pandan pakuburannyo. Akolah pemuda ranah Minang, mamak jo apak-apak, yang paliang berjasa terhadap Minangkabau, yang telah mengislamkan umat Islam di ranah Minang ko. Urang balimo ko lah nan paliang bajaso sangaik. Kok ndak nak ulama ko bajaso sadonyo ibu-ibu apak-apak, tapi nan bakarek bana karajonyo, yo panik kapalonyo mamikian, akolah balimo ko ibu-ibu apak-apak. Samo barangkeknyo ka Banda Aceh ko. Di ma nyo patamunyo, Pak, Bu? Cari dalam sejarah. Angku Syekh Burhanuddin, guru partamonyo kan Syekh Madinah atau Syekh Abdul Arif. Sampai kini pandan pakuburannyo ndak ditemukan dek manusia. Memang ibu apak ndak ado tarang mati doh, cuman lenyap di dalam zikir. Pada suatu hari, Angku Syekh Burhanuddin ko ibu apak, nyo lah baraja jo Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah, lah dapek surek Al-Baqarah. Pada suatu hari diangkuiklah, "Oh, Pono, yo. Dia mau Pono pai jo Buya." "Lai, Buya." "Awak kalau Buya ka maangkuik kama jo awak muah. Iyo bana, iyo. Kama awak pai, Buya? Yaitunyo pai berzikir. Dibawolah Nampono atau Angku Syekh Burhanuddin ko dek gurunyo yang banamo Syekh Madinah. Dibawonyo zikir ka suatu tampek. Ado pandapat mangatokan zikir di dalam lubang yang sangat dalam, ado mangatokan zikir di ateh batu yang sangat besar. Bazikirlah seorang murid jo anak jo gurunyo. Dalam asyik berzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Asyiklah zikir dua orang manusia, yaitunyo murid jo gurunyo. Dalam asyik-asyik berzikir, nan Syekh Madinah ko ibu apak hilang di dalam berzikir. Fanabillah, bakabillah, lenyap dengan Allah, kekal dengan Allah, mangko hilanglah di dalam berzikir. Tinggalah guru awak sorang lai, Mak. Dikisai jo dikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Diraso-rasoan awak sorang jo tingga lai, guru lah ilang suaronyo. Dek karano awak tingga sorang, dinyalang ciek mato. Dicaliak ka suok, guru ndak ado lai. Manangihlah Pono katika itu, ibu apak, aia mato jatuah badarai. Apo yang ditangisi dek Pono ko tadi? Apokoh dengan kematian sang gurunyo atau kahilangan sang guru? Indak. Tapi pangajiannyo alun cukuik lai. Bajalan alun tibo di bateh, balayia alun tibo di pulau, malantiang alun tibo di tampuak. Mukasuik alun lai sampai di ama, alun lai pacah. Islam alun kameh sampurno dalam hati lai. Nan guru lah ilang antah ka mano. Dalam taisak manangih nan Pono ko tadi, mama jo apak-apak, tadanga suaro dari udaro. A nan kato suaro, "Wahai Sampono, jan manangih maratok juo. Kalau nan Buya, iyo ndak mungkin bisa basuo jo angkau lai. Nan awak ndak mungkin bisa beradaptasi lai. Mungkin di kampuang akhirat bisuak, wahai Pono, kita akan bertemu kembali di surganya Allah. Nan kini, wahai Pono, jan manangih maratok juo. Kalau angkau pengen melanjutkan pembelajaran Islam, mangko pailah ka Banda Aceh. Di Banda Aceh tu, ado seorang ulama yang samo mangaji jo Buya, yaitunyo di Madinah dahulu, yang banamo Syekh Abdul Rauf." Ah, mandangan takah tu, Mak, ilang tangih Pono ko tadi. Ibaraik tangih lai tabujuak, ibu apak, sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Pulang Pono ka rumah, mak jo apaknyo malapor. "Wahai ayah, wahai amak." "Iyo, Pono, ambo ka minta izin." "Ka kama, Pono, lai? Awak baru marantau dari Sikaladi kamari, ka Ubuak Aluang, kini ka pai lo." "Baitu, Mamak, ambo marantau bukan mancari piti nan banyak, arato nan sambuah." "Kalau lah itu nan dicari, manga marantau, rancak di kampuang manolong amak jo apak." "Nyo mode ko, Mamak, Ayah, ambo sadang mangaji mampalajari Islam, nan guru ambo ilang antah ka mano. Nan kini ambo disuruahnyo dek guru ambo tu pai baraja malanjutkan pambalajaran, yaitunyo ka Banda Aceh, banamolah kapado Syekh Abdul Rauf." "Oh, itu tujuan angkau, wahai Pono?" "Iyo, Mak, Yah." "Kok iyo takah tu, waa lai, Pono, kami lapeh jo ati nan suko. Tauntuang angkau salamaik pulang baliak, manjadi urang jo lah angkau nak di kampuang urang." Akolah mamak jo apak-apak, nan Pono ko tadi marantaunyo, yaitunyo ka Banda Aceh. Krakatau madang di ulu, babungo babuah balun, marantaulah bujang dahulu, kok di kampuang paguno balun. Kato di kampuang alun badanga, parangai nyato tak baikuik. Mangko tinggalah kampuang ko labiah dahulu. Cubadak tumbuah sabari, jaguang nan samo ditugakan. Sayang di anak di patani, sayang di kampuang tingga-tinggaan. Ganti malateh-lateh utan, mambukak taruko baru, mambangun sawah jo ladang. Diragang pandang paimbauan, batambah laweh kampuang halaman. Ditangkok balam nan jia, nan lia, nan jinak indak ka kama. Ah, barangkeklah Pono ko tadi, Mak, maninggaan mande jo apaknyo, yaitunyo di Lubuak Aluang. Ko kito sajarah apak saketek, nan sapa. Iyo ndak? Kadang palonyo mah mandanga sajarah ulama awak ko. Iyo ndak? Lah takantuak ni nyo apak-apak. Alun lah kalamah, alun. Dalam ati dia mupek kali ga uya ko mah. Alah makan sakanyampah, urinyo bae lu mota lamo-lamo. Nah. Isuak ko kan ndak usah diimbau buya tu lai mamalak, salamo pulang ye. Iyo, ambo ka palamo saketek, Pak. Tapi kalau bazikir gabungan, nyo lah ado bandrolnyo. Yaitunyo ceramah 30 minit. Kalau kini ndak ado bandrol, eh. Kuatia ambo nyo, Pak. Sakali-sakali hadir, alo je dah. Dek talo rakik kaduo. Ah, di ambo nyo tagaun. Oh, kini ko, apolagi apak-apak tadanga di ambo kaulaan patang, eh, nah. Awak lah batanggang-tanggang. Ah, barato tadanga di ambo ampek oto. Ah, limo oto lo lai. Alhamdulillah, kito masyarakat Nagari Payo tetap kito mamuliakan ulama-ulama awak yang telah bajaso terhadap kito. Baiak ulama di kampuang, walaupun di lua kampuang awak. Rabu bisuak tadanga lo di ambo, kito yaitunyo manziarahi kubua Angku Kali, ya? Angku Imam, Angku Kali. Atu ulama nagari awak tu, Mak. Muliakan ulama nagari awak, baru kito muliakan ulama lain. Kok kadang-kadang awak ka indak. Labiah mulia lo ulama lua, baru ulama kampuang awak. Ini kampuang ambo. Kalau ulama di lua datang, tangguang sambuik, Pak. Tapi ulama kampuang ni pandang sabalah bato jo nyo. Padohal ulama kampuang ko nan ka manolong awak. Sakik sanang, musibah sagalo macam, ka sia awak tampek mangadu. Batanyo ambo kini nah, ciek. Mati anak awak, mati ayah awak, mati laki awak. Ka sia awak maimbau urang sia? Ulama kampuang awak, eh. Lai mungkin Ngku Imam Sidi ka dipanggia, eh? Oh, Ngku Imam Sidi, amak ambo mati, tolong mandian ciek. Malak ambo ka jo. Banyak ka jo ambo nan lain, eh, kan? Jadi kalau ulama nagari awak ko, Mak, Mak, ako lah tampek awak mintak tolong ka inyo. Ah, mangkonyo ulama nagari awak ko kito muliakan. Ka kampuang ambo ndak, Pak, mangecek, Pak, ko. Kalau tibo ulama di lua, Pak. Uya. Uya. Teh talua tu, satinggi tu kali tu. Tangguang tu, Pak. Ah, tapi ya, ulama kampuang nyo agak remeh je. Ah, jadi, Pak, ulama nagari awak ko nan paralu kito muliakan labiah dahulu, di samping kito mamuliakan ulama dari lua, ya ndak? Ulama lua ko nyo kadang-kadang, Mak, sakik-sakik datangnyo. Contohlah ambo. Kadang-kadang baimbau, mangkonyo datang. Ulama nagari awak, tarangnyo baik, Mak. Si anu mati, kato. Tabambuai baik. Oi, onyo mati, sia ka mandian beko ka awak. Eh, tu ulama kampuang, Mak. Batalakin bagai beko. Talakin 7 hari namo e lah. Ah, sia nan ka batalakinan, akolah ulama kampuang awak. Nan ka mungkin ulama di lua ka batalakin duo awak deh. Iyo lah? Ndak talok lah Buya tu dah. 7 hari pulang baliak kamari. Di wakatu mah, Pak. Talakin ko sabananyo kalau bacaliak dalam kitab, salamo 7 hari 7 malam, kalimo wakatunyo batalakinan. Bajalan ka kubua tu, Mak, Mak, ndak tantu subuah yo lah. Kalau diguguak, bah. Ah, tu mangkonyo labai nan barampek tu diangkek jadi angku labai, karanonyo untuak mantalakinan mayik 7 hari. Babalian sapatu bot. Babalian senter sapanjang awak. Pisau cap karapu je, eh. Payuang. Kain saruang. Ado palengkapannyo pai manalakinan beko. Nyampang ko ujan ari, payuang ado. Nyampang ko malam ari, senter ado untuaknyo. Ko takuik di Sulimado, sapatu bot tinggi. Ha, iyo. Angku labai nan barampek ko nyo lah siap tempur untuak mantalakinkan 7 hari 7 malam. Ah, di siko, bah, talakin 7 hari tu, bara, lai takah tu. Ha? Sanjo aja ni, ya? Ah, ini ado. Ah, ini talakin tu sabananyo di rumah ni sampai tu nyo. Cuma panatik kami di bawah, Pak. Di bawah, guguak, Pak. Kalau ndak pai ka kubua tu, ndak picayo sakik kalau. Talakin jadi ungku tu dah. Ah, tu nyo tahu awak tu. Ah, tapi kalau pai ka kubua tu, baru yakin nyo, Mak, Mak. Ah, bara tu? Upah, eh, namonyo kan buruak punyo tu, ah. Kalau dietong pitih ndak saukuran tu, Mak. Bara tu 7 hari tu, hari katujuah tu, angku labai nan barampek tu, ah, baimbau nyo, baigi nyo pitih 700. Di sahari, diagiah je istilahnyo kok sadakah, kok namonyo 100 sahari. Salamo 7 hari, Mak, mantalakinkan induak awak, di awak ndak takawo dek awak doh. Ambo nan mati induak ambo, yo, talok ambo, Mak. Kubua subuah. Ai, daun kayu di manggaik, putiah tapak lagi. Apo lagi, Mak, Mak? Kadang-kadang urang tu mati badarah bagai, mati balantak bagai. Kalau lah bana barampek tu di bawah, Mak, kadang-kadang ado Allah bukakan kasaf. Ado, katiko mantalakin tu kan bantaan, wah. Tah. Ha. Bantaan kayu tantang kapalo tu, manggaik kayu tu. Amo dia urang cakak dalam, Mak. Ha, tu ado, kadang-kadang dibukakan Allah lah kasafnyo urang yang mantalakinan tadi. Ah, mangkonyo talakin nan bantuak iko ko, ibu bapak, sia yang akan bisa manolong kito adalah ulama nagari awak. Ah, mangkonyo kito muliakan ulama awak. Walau nyo mati, walaupun iduik, awak samonyo. Oh, nyo lah mati, kini ndak ado ko nyo mandoaan awak lai, Mak, Mak. Kalau ndak dek doa para-para ulama yang ado di kampuang awak ko, mungkin lah taban bumi ko ka bawah, ibu bapak, lah anyuik payo ko ka Danau Singkarak. Baa mangko takah tu? Parangai anak sidang manusia zaman kini, ibu bapak, lah banyak Allah nan berang. Iyo lah? Cuman dek ulama ko nan bakubua di nagari awak, Mak, dek doanyo kapado Allah, ah, dicabuik Allah azab ko baliak. Kalau ndak mamandang lah para-para ulama yang ado di nagari ko, Mak, mungkin lah anyuik kampuang awak ko ka Danau Singkarak ko, ibu bapak-bapak. Iyo nah? Caliaklah anak-anak mudo kini urang kampuang awak. Kok besinan urang nyo ndak mau tahu tu. Zikir urang di musajik, nyo maleng-alengan cangok je nyo. Bajalan manapi-napi, tagak di ujuang-ujuang. Ndak mau peduli dengan agamo tu. A nan candu di lapau. A nan hobi bakoa badomino. Alah, Mak, banyak doso dikarajoan di kampuang ko, Mak, Mak. Kalau ndak sagan tu nalah ka para ulama nan bakubua di nagari awak, wah, lah dibaliakan nagari awak ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, mangkonyo ulama ko walaupun hiduik, walaupun nyo mati, iko termasuk mambawa berkah ka kampuang awak, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, mangkonyo awak ziarahi kubua ulama di nagari awak ko. Apo buah ulama di nagari ko bakubua? Tigo. Tigo nak? Ado Ungku Imam Lamo, ciek nak. Ungku Imam Lamo tu dapek sajarah dari bapak, Bu. Tentang pakaro bulan ko inyo yang punyo kaji. Ah, jadi ibu-ibu bapak, pernah dulu saisuak, tahunnyo ndak takana lai, urang-urang tuo yang bacarito ka ambo. Pernah ibu bapak urang di Makkah kahabisan pitih, urang Batipuah Baru ah. Angku Kali lah. Ah, jadi ibu bapak urang ka Makkah, pitih balanjo abih. Ah, maminjamlah ka buya awak ko, Mak. Padohal baliau ndak pai ka Makkah doh. Alah pulang di Makkah, urang Batipuah tu, Mak, dituruiknyo kamari. Ah, dibayianyo utang dek buya. Kalau ndak buya pinjam awak pitih di Makkah patang ko, mungkin ndak bisa pulang awak doh. Pitih abih, balanjo sadang tak ado, awak maminjam ka buya. Ah, mantan mambayia utang lah urang kamari, Mak jo Apak-apak. Ah, bara ka dakeknyo dinyo ibu bapak, bumi sadang tapak tangannyo. Ulama yang kiramaik ko ibu bapak, sadatiak ka Makkah pai dinyo. Ah, nan tubuahnyo ndak tahu urang pai ka Makkah doh. Tapi dalam kenyataannyo, maminjam urang ka inyo di Makkah tu, Mak jo Apak-apak. Ah, di Payo ko juo lah panan pakuburannyo ulama tu. Ndak sumbarang nagari awak ko doh, Mak. Ah, kiamaik ko. Apo lah salamat tu jo. Awak taruih jo kaji tadi, Mak. Kaji nan kito amalkan adalah cancang latiah baliau para-para ulama awak. Jan dianjak-anjak dek awak. Oh, kok mandoa kamatian bagai, yasinan ko bagai, Mak, kito pertahankan, jan sampai bubar lo. Kadang-kadang seneng dek urang, ah, Mak kaji tu. Mak Buya. Mak ngaji Buya tu. Ah, bayang lagi kau ngaji yang. Saya tak lah. Tapi berang. Ada berang Buya. Kecilnya Buya nama. Iya, iya ngaji yang. Ini tu lah. Hanya Mak jo Apak-apak, ako yang zaman kini terjadinyo. Awak tetap mempertahankan tradisi lamo, bukan babuek ado kajinyo sadonyo, Mak jo Apak-apak. Ulama kito, ulama kiramaik namonyo dulu, Apak-apak. Ako sagelintir di bulan Sapa ko, kito bacarito, yaitunyo urang nan balimo paliang bajaso ka ranah Minang. Dima bakumpuanyo urang balimo tadi, Pak? Syekh Burhanuddin, Ibrahim Datuak Murung Panjang, Syekh Muhammad Muhsin, Syekh Muhammad Mutasir, Syekh Buyuang Mudo. Dima urang ko bakumpuanyo takalo ka barangkek ka Banda Aceh? Yaitunyo di Pasaman Barat. Di Pasaman Barat ko, Mak, ado simpang ampek Suko Mananti. Sampai kini ndak diubah urang namo simpang tu. Simpang Ampek Suko Mananti. Jadi lagu bagai tu lah. urang mah. Iyo ndak? Baa mangko banamo Simpang Ampek Suko Mananti? Memang barampek urang tagak mananti sinan mah. Sia nan barampek urang ko mananti, mamak jo apak-apak? Ibrahim Datuak Maruhum Panjang, Syekh Muhammad Muhsin, Syekh Muhammad Mutasir, Syekh Buyuang Mudo. Inyo bamanuang di Simpang Ampek tu baampek. Nan pono bajalan kaki dari Tapaki Ulaan. Tibo di Simpang Ampek, mak, tamanuang pono ko tadi. Urang mamatuang tagak baampek di Simpang Ampek. Wah, nyambung, eh. Urang garang urangnyo, ah. Ko bacakal mati ni. Awak lah pendek kaki tengkak lo sabalah. Inang guru kito kaki tengkak. Fisiknyo cacat, tapi utak waras. Tu kalabiahan, eh. Awak cukuik, tapi utak kurang. Indak itu, eh. Indak kito dulu siko, doh. Kalau mamak jo apak-apak, ko ado pilihan, yo, kan? Yo lah. Ado mamak jo apak-apak. Jadi, nan pono ko tadi, sadang manengkak-nengkak bajalan maneko, wah, kaki sakik lah namonyo, digigik harimau saketek mah. Di nan pono ko nyo cakak harimau sisuak ko. Diuguak sakaladi tu, ah. Wah, sadang asiak-asiak tapi samak, malompek harimau. Baguluang bacakak. Digigiklah kaki guru kito ko di harimau. Sudah digigik kakinyo mah, harimau ko nyo lapehan gigitannyo, nyo tabang ambuih ka ibo. Sajak itulah nan pono ko tadi kakinyo rusak sapanjang zaman. Ndak bisa lai putuih nadinyo, ndak talok diubek lai, Mak. Aku baliau. Dari nan engkau, paung bampik. Ko panyamun ngulang awal. Kama ka lalu. Iyo, kama kalau Simpang Ampek itu awak ka manampuah tu, wak. Ndak ka ditampuah, awak malanjutkan perjalanan. Ka ditampuah, kok parampok beko. Tu ini ado lu. Hoi, pemuda! Nan kato urang bampek ko tadi, kan? Dari ma? Awak dari Lubuak Aluang. Manga lagi? Ndak ado, Pak. Rancana pai ka Aceh. Jadi angku-angku nan bampek ko mangalis ko, ko. Imam kampuang. Ha. Ruponyo urang bampek ko bantuak nan panekanyo tapi elok kiro, eh. Ha. Sia namo anak mudo? Kato urang bampek, namo awak Pono. Angku-angku, perkenalan diri lah urang nan bampek ko. Namo Ibrahim. Anak canan ado Muhammad Mutasir. Si Muhammad Muhsin, Buyuang Mudo. Manga angku-angku bamanuang di Simpang Ampek ko? Itu mah Pono. Kami nan sabananyo kini ko ndak tantu aka lai. Di kampuang halaman kami masiang-masiang, kami lah malai mancaliak parangai manusia. Baa mangko malai? Iyo, nan bagak mampalalahan, nan kayo tajun di kepeang, eh. Nan bagak di ateh, nan basaik makin tatindih sajo. Ampok jo judi tiok malam, hala jo haram ndak tantu. Sagalo dimakan urang kampuang kami. Hati kami ko manulak Pono. Den ndak sanang mancaliak tingkah laku masarakaik kami masiang-masiang. Mangko kami tinggalah kampuang halaman kami. Tu kama kini, ah? Ndak tantu lah kama rapu kaki, yo, ni. Oh. Kok bitu, ah? Ha, macam mano, ah? Ah, kok iyo takah tu kajadian nasib angku-angku di kampuang masiang-masiang? Ah, nan ambo kini tujuan pai ka Aceh mah. Manga ka Aceh tu, Pono? Yaitunyo ambo malanjutkan pambalajaran agamo Islam. Ambo lah mulai mampalajari Islam ko, Islam ko hebat ajarannyo. Sopan santun, elok bakeh urang bansaik, sayang bakeh si miskin. Ndak namuah mahina, ndak namuah mancela, makanan nan elok sajo nan ka dimakan. Ndak namuah bacakak, ndak namuah bajudi. Oh, itu Islam tu, Pono. Yo. Oh, katuju lah dek kami mah. Yo, iko nan kami cari. Alun basuo dek kami salamo ko lai. Ha, tu mangkonyo. Ka Aceh tu. Ha, barang, Rim. Heh. Suai. Bang Tasir. Ha, tu cocok dah, Den. Buya Mudo. Hei, yo, mangak kampuang lai. Mambalak di kampuang, mah. Alah, ka paguno di kampuang, rancak lai, lai. Akhirnyo, amak-amak, barangkeklah urang balimo ko ibu apak ka Banda Aceh. Ha, wakatu urang balimo ko barangkek, mak, di Pasaman Barat, nan Angku Syekh Abdul Rauf. Katiko nyo manarimo ijazah ibu bapak di guru Syekh Ahmadul Kusasi di Madinah. Lah dikeceannyo mak katiko maagiahan SK. Ah, nan kato Syekh Ahmadul Kusasi ka anak muridnyo Syekh Abdul Rauf nan di Banda Aceh. "Wahai Syekh Abdul Rauf, angkau lah sakian lamo mangaji jo Buya. Ndak ado barek nan indak angkau pikua, ndak ado ringan nan indak angkau jinjiang. Ujian, cobaan, angkau lalui kasadonyo, angkau sabana patuah ka Buya. Nan kini, wahai Syekh Abdul Rauf, kasiah tatuntuang, sayang talampau. Kaji dan pangajian Buya, ambo curahan ka angkau sadonyo, wahai Syekh Abdul Rauf, ambo izinkan engkau untuk mengislamkan orang Timur." Jadi, nan Syekh Abdul Rauf ko, ibu bapak, inyo mengislamkan orang Timur. Timur, laweh lai skopnyo pado Angku Syekh Burhanuddin lai. Jadi, wahai Syekh Abdul Rauf, setelah angkau maaja di kampuang halaman angkau nanti di Banda Aceh, akan datanglah putra Ranah Minang balimo urang. Nan balimo tu tengkak kakinyo sabalah. Wahai Syekh Abdul Rauf, nan tengkak kakinyo sabalah tu, tolong lakekan gala ka inyo nanti. Apabilo nyo lah sukses mangaji, lah banyak ilmunyo, lah mantap pangajiannyo, tolong lakekan gala ka inyo nan ka tengkak sabalah tu, yaitunyo Syekh Burhanuddin. Jadi, nan gala Syekh Burhanuddin ko, Pak, gala titipan ko. Sia yang manitipkan? Syekh Ahmadul Kusasi ka anak muridnyo Syekh Abdul Rauf. Ah, mangkonyo, amak-amak, bukan sumbarang urang nan Angku Syekh Burhanuddin ko. Pai ka sinan, amak-amak, ndak gai rugi awak. Kecek urang ini, ka ulan siriak. Kapia narako sasak angok dia. Yo lah. Alah lah ka urang, urang mati maminta uang, iduik lah tantu ka lagi ada. Ha. Yo lah. Alah, kena banyak lah. Ayo banyak urang mamatan awak pi ka ulan tu, mak, ndak kito danga tu doh. Awak ndak pernah maminta kapado Angku Syekh Burhanuddin tu. Dia doh main-main minta ka inyo. Mana minta? Minta tolong doa, yo.